Hayi noko, hayi hayi, bekumnandi noko fondini. Eyi hayi hayi, ndibulela uThixo funa ngakhange ndisele. Eyi fondini. Awuselanga? Khange ndisele negumna kule weekend. Yho. Yho, soyithetha sistaff sam esibe ndime yamagumbi. Yho. Ndinebhegi apha esidudleni. Khona ndiyanibona nitshawuza nje, ndizavala ndawutyatyoma. Ndizimince, ndizimince. Chini chini chini. Ndatshisa isupek yam. Kwakuziminca ndiye ndatipa. Ah, kaloku. Ezikamdala. Eh, Khandithi. Hayi kaloku ngotshawe inkosi bayambetha kaloku ngoba unovimba mna inkosi yonke. Hayi unovimba. Ndibawela ukufa xa kaloku wena yathandwa mna lehlokondibo ngirhola ihlahla Mandela. Ewe kaloku ndinamaphakathi. Bona loo nto Ya, funeka ndibusi. ngamaphakathi. Bandiseza wena, funa ndiseze wena. Noseza imfumo. Hey, yazi ndiphuphe ntoni? Uphuphe ntoni? Hey, phuphile mani. Yazi njengoba ndiphupha, phupha ingathi ndilele ndibe ndilele. Hey, kweli phupha ingathi ndiyaphupha ndibe ndiphupha. Hey, ndiphupha ingathi ndoyika nyhani ndabe ndisoyika. Uyabo? Ewe. Xa ndisithi ndiqwalasela kweli phupha ndalayita ithotshi, ye ndibona indoda inkungu mani, inkungu ibetha ngoshoti. Eh, Betha ngogaga ndibona ubuso. Hayi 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 hayi, yeke intsango negomna mfethu. Yathetha. Laa nto eziminca. Yathethe. Ta, hayi. Nalo endenzela ngoledi lawe kanjani. Ndiyakubuza goda lawe napa kunini ndihamba bo. Wandibuzisa apha ebantwini lawe. Ah madoda. Ah man, ndihambe ndibuza lawe ecolweni mhlobo. Apho nqaba ungangena yho. Ubani aba bahlali? Yapha nilahleke enye into eligoda lilapha kufuphi kaloku nabo yabo. Kusegoda apha. Ndiwucinga uphi? Thini? Eh lawe brazami. Suka ngapha ekasi lawe nditrokiwe lawe pha kuthiwa mandiza apha egoda. Xa ndifika komnye into endimbuzileyo phaa uthi akusahlali bantu phaya phaa kum lawe esibanga. Ewe. Yabo, ngoba ndiyale into endenzela nozala wena ndifuna apha kum. Uthiwa wena ungubani umntu wakokwenu? Umntu wasekhaya mafini khona omnye ubrisa wayehlala phaya mama kuthiwa ngumakhulu unokwakho. Yho, hana mfundela mfethu. Ibame lapha lawe. Ndiyamfundela mfethu, iyatshisama zinyanga ntathu mfethu acisha la magresi atshiswa. Uyabona mfethu. And edalayo mfethu la magresi acisha sisihlali ngani izinombolo zakhe mfethu bezixegisa ntona mfethu. Ngani izinombolo zala magresi Le grisa lami. Grisa la magresi hayi qina ndoda man. Yho, Man, yabona mfethu. Ngani zedaleke qina lani mfethu. Uyixole, mfethu. Mfethu mhlaba mfethu yabona Jesu. Ngani qina ndoda man yabona mfethu. Otherwise mfethu man ingathi ndiyakufundela Jesu umisaphi mfethu. Bumisaphi. Misekazi mfethu ngoku ndisuka apha ekasi lawe otherwise ngosengoku mfethu. Yho. Xa bendimisa apha ekasi lawe. Kuthiwa ndimameli phaa kwelaa cala ngoku ndabambela phaa. Mfethu zange kubanjwe na Jesu. Ah ndinsizwa mfethu. Insizwa. Ah. Ah mfethu kaniphathe ngicwale kalo. Insizwa lawe mfethu mfethu kulanga nefele ngiphakamisa namagumbi lawe. Yawo. Yho. Ah mfethu. Baba ndingusimamja mfethu mala ingani nam ndiyakufundela lawe. Ya Jesu wam man ngani mna mfethu nami ndandidabukile Jesu yabona mfethu ndandifahlelekile ngale futhi Jackson ndantola mfethu. Ngani okay mfethu ndijikijela man mfethu yabona udiscipline ngefadala yabona. Ya Jesu nguwe lona ngqina lami yabona mfethu. Ngani diploma mfethu, diploma mfethu. Yabo akanala ingqithi ke lo mfethu Jesu ungambheki inombolo zakhe yabona mfethu. Baba ya. Yabo bhadala inyanzelo yelibhekele shame yabona. Ah ndingusimamja ke mna kaJesu. Hayi mfethu hayi. Ewe hayi. Ah ndingusimamja la. Hayi ndizamxelela umama le nto yenzayo apha endlini wena xa engekhoyo. Ufika wamkela wonke umntu. Uyamazi lo mntu? Ngusimamjo. Ngusimamjo. Usethu sithemba ngalo line lawe. Ingqina lami, Niyayiva loo nto kube insizwe ngoku. Ah, umama ndizamxelela. Yho, ndizamxelela umama. Lo mntu lona uyitye necornflakes wasigqiba namhlanje. Ndizamxelela umama nedrosa liyayigqiba le nto. Yabo ngala line. Le ngalo mna ndimjamile ecala Soze ngasingabuyi. Ata ndamkhava kaloku ugcwele mos Ndizamfowunela, ndizamfowunela ngoku. Ngosukrisa Soze. nasandumatsha mosabikisa isihlale habe la yawo sodalwa lithi na wathini. Uyifundela le nombolo wena isinombolo sakho limanamana nangaphandle. Ajonga mamela ndaqonda okay sure ndaphuma. Calazi. Zintono ubone sewungamacala ngoku. Neemete eziyi-3 ngoku lawe phaya. Yabo. So ngoku bayafika ndiye ndabethwa phezu kwalaa minyanga ndaqonda Ndiyofowunela umama. Nona fethu no. Bana juice. Futhi ngubhuti wami lona qha yam mfethu, ngumthikwane mfethu, yabo, ngani zeziqwabithanga, yabo, zasetawuni, yabo, ya. Tata ngayo Hey. mana bafethu. Ya nami. Ungana chusama ne motlala simakatala mgango mfethu mana, yabo. Ya, Umbheki ya, man ngendawo yoba chusa ndandiyibambele mfethu. Asibambela sesami calaze, yazi apho ndifa khona, ufa khona, yabo. Ngokuyibambela nalo meka. Ndibambele nalo mekho iqoke yawo Yabo. ndimo iphetheyo, hayi, sibambela sesami nozala usifakele imali qha ndimo odrowayo, yabo, ngani saba mnandi nam, ndifuna uphinda ndibulale ikhona enye ikaka kaloku endiqhelile phana, yabona calaze safika Ah, sibambele sesoyisamo. Ah, gcwela ke xa ubethe yona. Masibulale leya lapha kum, Lena. yabona cala siya ndifuna uphinda ndifahleleke, yabona cala xa ungajambisi, yabo, ngani ngoba ngimpatha gqithi lena Ama cala. kodwa mdala uyibheke man. Lona shoes na wena ne. Mama, nanko bhuti. Molo mama. Ndifunde into yakho, umncinci kodwa wenzeni? Soze ndiphinde, mama. Ndiyakuhlonipha, ndithi bhuti nangoku, kodwa ufaka abantu. Soze. Ungubani wena? Ngumfundisi wam mama lona, wayikhonza wisile. Uyaxoka, Khona ishumi kaloku indlela esithandaza ngayo. Cela xolo mama. Makahambe lo. Hayi, xolo mama, sonikwazi uhamba mna mama. Ndizatyaphi mna mama? Hayi, ngicela xolo mama. Ndizambulala ke mna ke mama ubhuti. Ndizambulala ubhuti, ndandibanjiwe mama, masulibele ngoku because ndizambulala ubhuti endixothisa ngawe ngoku. Hayi, ndizakubulala, yabona ndicela benzini. Ayinala inqitle mpahla lena la we. Yes. Sanza ibulala namhlanje.